Kraljević Marko. Otišao Marko u crkvu te se pomolio Bogu i pričestio. Kad se vraćao iz crkve, sretne ga neki Turčin i upita: Zar se i ti, Marko, moliš Bogu? Ideš u crkvu, kad od tebe nema jačega i silnijega u ovoj carevoj zemlji. Ima, Turčine, ima, odgovori Marko. Ima jedan koji je od mene, pa i od svakog drugoga na svijetu i jači i silniji. Prema njemu sam ja kao muva, a ti kao mrav. To je Bog, kome se ja vazda molim i koga se i ja bojim. Jedan je Bog i on je svevišnji, svemoćni, svemudri i svedobri. Od njega dolaze sva stvorenja i k njemu se vraćaju. On je bez početka i kraja. U Bogu je sva moć i nema moći van Božje. Sva stvorenja pozajmljuju svoju moć od Boga. Bog svakome pozajmljuje koliko hoće i uzima natrag kad hoće.